Pamiarsa, nglimbakang budidaya bunga marigold utawi gemitir kantun dados primadona majeng sawatara petani ring Desa Belok Sidan, Plaga, Badung. Bunga gemitir akeh kalimbakang, mawinan arganyane becik ritatkala pangrauh rainan. Asapuniki genah pertanian bunga marigold duen I Wayan Jirna, Desa Belok Sidan, Plaga, Kabupaten Badung Utara. Antuk jimbar sawatara ara, bunga gemitir sida nglimbak becik sane sayan ngluihin pakantenan pertanian mawarni kuning emas, anut adung, sareng kahanan tetanduran irika. Kasarengin limang diri pamikaryannyane, dane kantun mupu bunga gumitir, wusan 55 dina daweg bibit marigold kapula. Wayan Jirna, ritatkala kapanggih tim Bali TV maosang, bunga marigold sida kapupu risampun mayusa 55 dina. Ring masan tanem puniki nenten dahat becik mawinan pangrauh sasih, akeh bunga sane rusak. Dane wantah sida mupulang sawatara kuintal gumitir, antuk langsung kaadol ring sawatara peken ring Buleleng, Tabanan, Badung, miwah Denpasar. Pemasarannyane nenten nglintangin pangepul, nanging dane langsung ngadol ka peken. Indik pangarga, Wayan Jirna maosang, pangarga bunga gumitir fluktuatif, anutin pangarsan pasar, pamekasnyane ring Bali, anutin pangrauh rainan, sakadi ring Galungane lintang, dane sida ngadol antuk arga sane becik, sakewanten ring rahina benjangnyane langsung tedun, duaning budidaya gumitir nenten janten, dane mastikayang bunga gumitir kantun karereh krama Bali antuk pabuat upacara yadnya. Ya, banyak rusak karena apalagi sekarang situasi harga tidak menentu, Bapak. Kemungkinan itu pemicu juga perawatan kurang jadinya. Harga berapa sekarang, Pak? Harga sekarang di pasaran kurang lebih 10.000, Pak, yang besar. Untuk di tingkat petani? Enggak, di tingkat petani cuma 6.000 sampai 8.000, Pak. Pak, ini dari kecil sampai dia panen perlu berapa lama nih, Pak? Ini perlu 55 hari. 55 hari. Ya. Setelah itu, Pak, jual ke mana nih? Ini tiang ke pasar, adanya di Singaraja, yang di Baturiti, juga di Pasar Mengwi, juga di Pasar Wangaya, Pak. Jual langsung atau diambil oleh, apa istilahnya, Pak, pengepul? Kalau tiang petani langsung jual, jual sendiri, Pak. Itu lebih ini, Pak, ya, lebih menguntungkan, ya? Tergantung situasi juga, Bapak. Karena marigold ini bunga khususnya ini harganya sangat, sangat pasang surut sekali. Ya. Tapi kalau Galungan kemarin bagaimana, Pak? Galungan, sebelum Galungan harga lumayan tinggi, tapi menjelang H-3 Galungan harga sangat turun dari 25 menjadi Ring sajeroning nglimbakang tegalan inucap, dane nedunang para pamikarya wreda saking desanipun, sajeroning micenin selah mapikolih saha produktivitas sane becik. Riasa, Bali TV.